Nĩmũkwatya kau mbaitũ? Kwa sasa mi nataka kuambia Sifuna, sisi tumewaunga mkono miaka 15. Wakati wa Kalonzo sasa umefika. Ama namna gani? Raila apumzike, Kalonzo sasa achukue usukani, tuendelee. Ama namna gani? Ithyĩ twenda kwasya Kalonzo yu, nĩnaneenie na abunge ona ma Central, masema no, menda kũũnga Stephen Kalonzo wa Musyoka kw'oko, lakini twongamya Raila, twĩsyoka o vala vakũũ mbaitũ. Maũndũ ma Kalonzo nĩyombane na athaĩkĩa atũ, na tũvĩla tũũ tũngĩ tũnini twa gavana itũkũka kwĩsoti vaa mũsyĩ, twĩkale nzĩ, tuge kĩnaa kitũ nesa, lakini tugĩte kĩnaa kya ka Stephen Kalonzo wa Musyoka ta rais ũla ũkĩte ũngĩ wa Kenya, the sixth. Nĩ mũvea sana, Ngai namwathime. Kau Senator Kĩo, congratulations mũno, na ĩ mũvea sana. Amen. Na asante. Twĩkũnĩ party leader waitũ mbĩa aendete, tũkũnĩ mbĩa aendete, asante.